mayamgi nungainabagidamag laijariba makhal mathel Manipur channelna mayambu ikoknona khurumjari ngasisu mayamgi nungainabagidamag atenba wari ama puduna laksari wari asigi maming kanagi maralno piklaba khungang amada thoibi amati tomba sahi manga jumban punsi lambida punna satminnarakhi adubu nongma ikhang khanghauda thoibi pikliba masabu thanamlaga mathanta sijage khanduna thoglakhi mage nupa tombana mabu yu thanganaba jwar sananaba sel piyu yade haiduna toina phubi jaibiba asoiba aranba kaya puthoktuna thina ngangba saibada natana thoibi gi mapam lamdam amadi mapamgi miyoi singbu panduna karem kathai naduna toina phu saiba kaya tauki maram masina thoibi mathanta sijaraki khanki adubu pikliba masana mama yauduna karamna lehoni khallubada sibadi ngamkidi tomba thoibibu nuksidabadi nati ngaihaki phathaba ngamdraba asoiba aduna ngangudaba tabada nungaitaba wahai wata kaya ngangthok saktokrabasu tombagi awaba khudingmakta thoibi natana lepinaba kanasu leiti tombana khwaidagi kijabasu thoibina mabu thadoktuna chatkhigara haibasini adubu tomba yubu thakuraga thoibibu phujaibati lepti thoibi machagidamak khanduna awaba kaya se kanadasu haida tumina khangki numidang amasu yu ngauraga halaklaga tumliba machabu haudoktuna asumna haiki ai bungo nangi namadi nangbu thadoktuna chatkrani nangdi namagi matung induna chatpa yariko isadi ipaga leigadabni wahaisi pikliba masada hairamlaga tomba thoibida amu onsillaga nang nathanta sijage hairabasu sijako ai dungaina amukta leijahoge ipa ichagi punsida yepiranu hairaki asigumba wahai wata si toina haiki thoibigi thamoibu machit kaya thokna hanjin thugaibiki tombana wahai kaya se kargidamak hairakliba thoibigi mafamda thoibigi wakhanna lamba phangti aina ayatpa oirabra isa nungsi haiduna sum khangkhigara ipamda hallagana kari amuk haidoriba aigi punsisina mangonda ayatpata oiduna leirabra khanpham khangda wakhan kaya sigaloinana thoibi khomna puba lambida asum lakli pukminnaba masigi mayumda thunglori wahai amata haida tuminna sangsingduna kapki thoibigi wari pumba khangliba machena thoibibu themjinbiki nupa mayumdagisu thoibibu phonda leikaigi mache thokpa amada hanghallakpa natana kanasu thoibibu thiba lakhidi thoibigi machena thoibibu phisa lonsa tawhanduna matam khara leiminaki sagai olabi masigi mayumda kayam kuina leirugani mauhalakpiki mingthon phanglabi mahakna mabung mache mayam sangduna mapamda leinanaba haidari thoibi haujikti tha manga phajillakli mapamda leirakpa pikliba masabu ningsing kapsaba lepti pangandi thokpa ngamjadi wakhanna phungbangna thoibi chagani thakani khangta masi khuding ungduna talei noma nupa mayumgi mi laktuna thoibibu kauba laklami tombagi misai thina kayarak phubi khiba mayam mado ningsinguraga amuk hana hange khandri adubu masabudi manakta lehenninki mama ama oina masabu semninki adubu thoibigi mabungnadi thoibibu mi ama oina ba hana honakho nasagi punsi ama semjakho senthok lambi leitana karamna angang yokani haiduna anganga leminagi yakhidri wakhan mayam asina thoibi matam ayambada tuminna kapsari magi tungi punsi kari thokani tambangamda masabu ningsing kaptona hojiksu leli wari asi matang asta loisinjari